Eshuura y'abiri n'eitaano. Okuhimbisa Ruhanga ahabw'eby'oburyo bye n'okujuna kwe. Ai Mukama, niiwe Ruhanga wangye, ndyakuhimbisa, nsingize eiziina ryawe, ahabw'okuba okozire eby'okutangaaza, ebi waateekateekire ira kukora omu bwesigwa n'amazima. Ahakuba orurembo oruhindwire orubungo, orurembo orwehinguririziibwe orugo rw'amabaare oruhindwire amatongo. Ekikaari ky'abanyamahanga tikikiba rurembo, kandi tirugaruka kwombekwa bundi. Nikyo eihanga ry'amaani ririkuheera ekitiinisa, endembo z'amahanga agataine saasi zikakutiina. Omworo n'omukyene okababeera ekigo kigumire omu kushoberwa kwabo, waababeera obwegamo bw'eihunga n'ekicuucu ky'okutambira omushana, ahabw'okuba abataine saasi babateera, nk'oku eihunga riteera orugo, nari nk'omushana gw'amaani omu nsi eyomire. Niiwe ocureeza enduuru z'abanyamahanga, okahunamya ebyevugo by'abataine saasi, nk'oku omushana gwikaikanisibwa ekibunda ky'ekicu. Mukama ow'amahe aryateekyera amahanga goona obugyenyi bw'eby'ebishaju ahari oru rushozi, na viinyo y'omurera, eby'ebishaju ebirimu omushokooro, na viinyo y'omurera egyegyeinwe gye. Kandi ahari oru rushozi aryamariraho kimwe ekirikushweka ekishwekire enganda zoona, n'eky'okwetwekyerera ekisangiire amahanga goona. Kandi Mukama Ruhanga aryamirira kimwe rufu, aragatse amarira aha maisho goona, n'ekijumo eki barikujuma abantu be akiihe aha nsi yoona, ahakuba Mukama niwe akigambire. Eryo izooba baryagira bati, Reeba, ogu niwe Ruhanga waitu, tutuura tumutegyereize ngu atujune, ogu niwe Mukama, tutuura tumutegyereize. Ka tushemererwe, twesiimire okujuna kwe, ahakuba omukono gwa Mukama guryaguma ahari oru rushozi. Kandi Moabu eryaribatiirirwa omu mwanya gwayo, nk'oku baribatiirira embuba omu kiina ky'amasha. Kandi Moabu eryanagiramu emikono, nk'oku orikuzihanaga emikono naaziha, kwonka Mukama aryamucwa amaryo, amaremu obuhangu bw'engaro ze. Kandi ebigo bye by'eminaara ebyombekirwe aha ngo z'amabaare ez'endembo ze, aryabisheenya, abihigure, abikumbagaze ahansi, bishukire kimwe omu mucuucu.